Fáilte isteach go Sosanna Spleodracha! Is bailiúchán de ghníomhaíochtaí é seo a ndíríonn ar ghníomhaíochtaí coirp agus ar aireachas. Is mise Aedín Ní Thiarnaigh agus le chéile beidh muid ag bogadh agus ag gluaiseacht sa seomra ranga. Anois, faighigí spás daoibh féin, scaipigí amach agus beidh mise libh i gceann 30 soicind chun tús a chur le gluaiseachtaí an lae inniu. Seo é an stopuaireadóir, beidh mé ar ais libh go luath. Hello a chairde! Is iontach sibh a fheiceáil inniu. An bhfuil sibh go maith? Nó an bhfuil sibh beagáinín tuirseach b'fhéidir? Nó an bhfuil sibh réidh le dul? An bhfuil? Iontach ar fad! Inniu tá muid chun an ghluaiseacht torthaí ag corraí a dhéanamh. An maith libhse torthaí? Is breá liomsa iad. An mbeifeá in ann, b'fhéidir, roinnt samplaí a thabhairt dhom? Céard faoi úlla nó bananaí nó kiwi, b'fhéidir? Ó, tá ocras anois ag teacht orm! B'fhéidir gur cheart dúinn tosú. Ar dtús, seascaigí taobh thiar de na cathaoireacha agus déanaigí cinnte go bhfuil a dhóthain spáis agaibh le bheith ag bogadh. Ansin, bígí ag máirseáil ar an spota, mar seo, agus má éiríonn tú tuirseach níos déanaí, féadfaidh tú teacht ar ais ag an máirseáil. Iontach! Anois gheobhaimid amach céard a bheas againn ar dtús. Úlla aclaí! Thar barr! Is aoibhinn liom an ceann seo. Beidh muid ag déanamh seachléimeanna. Tosóidh muid mar sin leis na cosa ar dtús. Amach agus isteach. Amach agus isteach. Iontach ar fad! Agus más mian leat bealach eile a thriail, féadfaidh tú na lámha a úsáid freisin. Amach agus isteach! Amach agus isteach! Agus má tá sibh ag iarraidh, féadfaidh sibh dul níos tapúla! Oh, maith sibh! Bhí sé sin iontach! An chéad ghluaiseacht eile ná an ciceáil kiwi. Beidh muid ag úsáid ár gcuid gcosa le bheith ag ciceáil gar don talamh. Anois, níl muid ag ciceáil suas san aer mar seo nó mar sin, tá muid ag ciceáil gar don talamh go deas mall. Má tá sibh ag iarraidh, d'fhéadfadh tú dul níos tapúla arís. Nó níos moille. Ó, an-mhaith, bhí sé sin go deas, nach raibh? Anois, an chéad cheann eile. Tá muid ag bogadh ar aghaidh anois go dtí an léimneach líomóide. Ó, is aoibhinn liom líomóidí. Ach siod é an ghluaiseacht, ag bogadh ó chos go cos, ó chos go cos, agus ar ais arís mar sin. An ndéanfaidh muid le chéile é? Tá go maith. Cos go cos. Agus arís, má tá sibh ag iarraidh dul níos tapúla nó níos moille, tá sé sin go diail ar fad. Oh, thaitin an ceann sin go mór liom! Ar thaitin sé libhse? Oh, an-mhaith ar fad. Bogaimid ar aghaidh anois go dtí an bocáil banana. Beidh muid ag preabadh suas agus síos ar an talamh mar a dhéanfadh coinín beag. Mar sin. Nó d'fhéadfadh tú bheith i do kangaroo! Oh, an-mhaith! Bhfuil sibh réidh chun céad ghluaiseacht eile? Anois tá muid chun ligint orainn go bhfuil téad scipeála againn agus tá muid chun scipeáil sú talún a dhéanamh mar seo. Woo! Woo! Agus mar sin, bhfuil sibh réidh lena dhéanamh le chéile? Maith sibh! Nó níos tapúla? Ah! Iontach! An chéad cheann eile ná an cnoc Clementine. An bhfuil fhios agat céard is clementine ann? Is oráiste beag blasta é! Anois don ghluaiseacht. Tosóidh muid leis an cos seo a ardú agus an lámh seo a shíneadh amach agus ansin iad a mhalartú, amhail is go raibh muid ag dreapadh dréimire. Hó, tá muid beagnach ag an barr! Ó, anois, tá muid ag barr an dréimire! Triailfimid an mealbhacán míchothrom an t-am seo. Bogfaidh muid ár gcorp anonn agus anall, amhail is gur mealbhacán atá ionainn atá ar tí titim. Nó d'fhéadfadh muid dul níos tapúla agus ár gcorp ar fad a bhogadh. Is maith liom an ceann sin, tá sé spraíúil, nach bhfuil? An chéad cheann eile ná an rúbarb reatha. Rud nach bhfuil ar eolas ag mórán daoine faoi rúbarb nach go bhfuil sé an-tapúil ar fad, ach chuala mé go bhfuil sibhse níos tapúla. Bhfuil sibh réidh le bheith ag rith ar an spota? Anois! Go mall. Nó go tapaidh! Oh, tá mise níos tapúla ná rúbarb ar bith! Oh, beidh mo chroí chomh sásta i ndiaidh na hoibre seo a dhéanamh. Anois bogfaimid ar aghaidh chuig an mbuille anainn. Tá muid chun beagáinín dornálaíocht a dhéanamh. Anois, ní bheidh muid ag dul síos mar sin, ná suas mar seo, beidh muid ag cur na lámha amach os ár gcomhair. Bhfuil sibh réidh? Ar aghaidh linn! Ah, an-mhaith! Mothaím láidir ina dhiaidh sin. Ah, ceapaim go bhfuil sos beag tuillte againn, céard a cheapann sibhse? Tógaigí anáil mhór isteach agus é a ligean amach. Anois beidh an néal neictirín againn. Cuir do lámha le chéile, do chloigeann ar do lámh agus téir a chodladh. Agus anois síneadh mór breá. Ah, nach raibh sé sin suaimhneach? Wow, a chairde, tá sibh le moladh! Rinne sibh obair na gcapall inniu agus is maith liom é sin a fheiceáil. Beidh mise ar ais libh arís go luath anseo sa seomra ranga le níos mó spraoi agus gluaiseachtaí éagsúla. Idir an dá linn, ná déanaigí dearmad bhur gcuid torthaí a ithe agus feicfidh mé go luath sibh. Slán! D'fhéadfaí an mhír seo a úsáid mar thúsphointe chun tabhairt faoi bhreis gníomhaíochtaí bunaithe ar ábhar an lae inniu. Ní gá ach cuairt a thabhairt ar ár suíomh gréasáin www.irishheart.ie nó súil a chaitheamh ar lámhleabhar an mhúinteora. Feicfidh mé arís sibh!